Pemirsa, anggota DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Timur melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, diselenggarakan selawas 3 hari mulai 1 hingga 3 Juli 2021. Untuk kegiatan reses nang diselenggarakan jelang tengah hari Kamis 1 Juli 2021, nang diundang warga dari Kelurahan Kuripan, kegiatan ini dijalankan sesuai dengan protokol kesehatan nang dianjurkan oleh pemerintah. Anggota DPRD Banjarmasin dari Dapil Banjarmasin Timur melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, diselenggarakan selawas 3 hari mulai 1 hingga 3 Juli 2021. Untuk kegiatan reses nang diselenggarakan jelang tengah hari Kamis 1 Juli 2021, nang diundang adalah warga dari Kelurahan Kuripan. Kegiatan ini dijalankan sesuai dengan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Sebelum mendengarkan aspirasi warga, Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya selalu mengingatkan warga akan pentingnya menjaga kesehatan terutama di masa pandemi COVID-19 ini. Warga pun diingatkan untuk selalu mematuhi protokol kesehatan yang telah dianjurkan pemerintah, karena bila lalai maka secara kada langsung akan mengundang penyakit masuk ke dalam tubuh. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan, bila beberapa wilayah di Indonesia telah mulai meningkat urang nang terpapar COVID-19, bahkan ada varian baru nang sudah mulai masuk, sehingga protokol kesehatan ini pun, ujar Hari Wijaya, semakin diperketat. Bila sebelumnya hanya dianjurkan untuk memakai masker hanya selapis, wahini diminta untuk memakai masker dua lapis. Ke depan jangan sampai, ujar Hari Wijaya, ada tiga masker yang akan digunakan untuk menutup hidung wan muntung kita. Mudah-mudahan jangan sampai kita tiga masker di tahun ketiga. Jadi mungkin itu aja, kita mohon maaf. Untuk kegiatan reses kali ini kita masih menggunakan